Genesis dal ruk caang riatnak hi atu nai kan fanu nih a vun relmi a lung a ton tiah a timi kha Baibal cadang na zoh si ahcun grace tiah ti si. Grace ti cu Pathian velngeihnak ti si. Biadang in ka leh si ahcun hika Baibal cadang ka rel si ahcun Noah nih Pathian velngeihnak kha a tin a co i ti khi si cu. Baibal cu leh ai dan khawh ning hi mu. Noah nih Pathian lung a ton ti cu amah kha a fel, a ding, ai zuam, a ṭha, hawi a lonh hna. Mah cun Pathian nih Noah nun kha zoh lengmang tikah midang vialte nak nakin Noah nun cungah di a riam ti khi sullam si cu. Sinain Baibal dang na zoh si ahcun Noah found the grace of God ti si cu Noah nih Pathian velngeihnak kha a co a tin ti si cu Baibal caah velngeihnak a um hmasa biknak cacang cu Genesis dal ruk cang retnak a si. Mah cun zaangfahnak tein Nangmah Baibal si ko i a lung a ton timi te kha ka kulh piak law a pin te kha na ṭial law vel tiah na ka ṭial piak lai i a lung a ton timi te kha a lenglei khin na chuah lai i vel tiah na ṭial lai i a khi a voikhatnak a si tinak caah Vel voikhatnak first Bible na chungah Pathian velngeihnak velngeihnak timi biafang a langh hmasa biknak Bible cacang cu Genesis paruk pariat hi si. I a sullam cu Pathian nih vel Noah le innchungkhar kha a ngeih hna caah thawngṭha chimh hna i a khamh hna nak a si. Cun Biakam Thar na zoh si ahcun Efesa pahnih na rel pahnih pariat pakua tanglei na rel si ahcun Pathian nih vel a kan ngeih caah zumhnak thawngin khamhnak kan co tiah a ti. Nihin i khamhnak na co ning le Noah nih khamhnak a co ning hi a vel thawng veve in si ai khat cu. Biakam Hlun i khamhnak kan rak co ning hi le Biakam Thar i khamhnak kan co ning hi ai khat dih, a muru ai khat dih. Zeihmanh ai dannak um lo ti khi tutan ah khin tutan ah hin fiang te vun lang ta ka duhmi si. Noah nih Bawipa Bawipa velngeihnak kha a co. Caang hleithumnak kha van rel ta hmanh a si lo. Cun Pathian nih Noah cu a thawh i, Minung hi an dihlak in hrawh awkah ka ruah cang, an dihlak in ka hrawh hna lai, zeicahtiah vawlei hi sualnak an tuahmi in a khat. Cucaah cun lawng pakhat in i ser, thing ṭha kha hmang hna law a chungah a khaan ser hna. Cun lawng cu a chunglei he a lenglei he kattaza si thuh dih. Kataya si thuh dih tiah a ti ti. I makha zawn te kha vun in hrawmh kan duh hna i makha hlan te ah khan kan vun relmi minung cun sual tuk caah Pathian nih kum za le kum zat ti kha kum za le kum 20 kha zei kum na si tiah kan hal hna i te nan ti kha pumpak kum tiah nan ti. Mah za le kum 20 hi zei za le kum 20 dah si tiah cun mahi le Salm chung i minung kan chan cu sawm si sawm le timi kha maw va kalhter hoi lai u cih. Kalh lo le kalh lo kha. E, mah za le kum 20 a timi hi Pathian nih Noah sinah bia a phuan in buanchukcho a tlun tiang kha kum za le kum 20 si cu. Hi pumpak na nun kum za le kum 20 kha si loin Pathian nih Moses Noah sinah vawlei hi ka hrawh cang lai a ruang cu ka zoh lai tikah mi vialte nih hin an thinlung chungah ṭhat lonak lawngte an ruah caah an nun peng ding hi lungah ka duh ti lo cucaah atu in kum zat lawng dah an nung cang lai ti atu in kum za le kum 20 lawng an nung cang lai a timi hi atu bia kan chim in kum za le kum 20 nak ah buanchukcho a tlung lai tiah Noah sinah Pathian nih rawhralnak bia a phuan in rawhral kum a tak a hung tlin kum kha za le kum 20 a si ti hi na philh lonak ding ah chim ka duhmi si. I hi za le kum 20 hi biadang ka chim si ahcun Noah nih lawng a sak chung kum kha si. Noah nih kum za dah lawng a sak cun kum za le kum lawng a sak tinak si. Mah khan za le kum 20 kha a sak ti kha cucu cawnpiak tawn kha si. Atu i kan vun rel dingmi hi Genesis a ngan panga a hme 31 pahnih kha si. Noah cu kum 500 a si hnuah fapa pathum Shem le Ham le Jafeth kha a ngeih hna ti kha kum 500 a si lio khan si. I cucu Genesis a ngan pasarih a hme paruk kan vun rel ṭhan tikah khan vawlei cung i buanchucho a tlun ah cun Noah cu kum 600 a si tiah ti tikah khan cu karlak te kha zeicahdah za le kum 20 Noah nih hin Bawipa nih bia a chawnh ah hin fapa pathum hna he khan video chung cu kan va zohmi zong cu va si kaw an chungkhar dihlak an sa ti kha va si kaw kum 500 hnu ah a chawnh ko ahcun zeicahdah kum 600 ah tlun ahcun zeitindah kum za le kum 20 a sak khawh timi te kha kei ka biahalnak cu si. Van rel ta hman panga nak ah A ngan panga a hme 35 nak te pahnihnak te kha ka rel lai. Mah khan Noah kha kum zat a si. Kum 500 a si. Kum 500 a si ah khan kum 500 hung si ah cun Noah nih khan zeidah ngeih hna Shem, Ham, Japheth kha a ngeih hna ti. Cun Cun a ngan pasarih a hme paruk kan rel ṭhan tikah khan vawlei cung i buanchukcho a tlun ahcun paruk ah khan Noah Noah okay okay van rel. Mah cu pei ai vun keih tuk ka ti cu. Noah cu kum 600 a si tiah a vun ti tikah khan Noah hi Bawipa nih a chawn hi fapa pathum a ngeih hnu hi si seh law Ai luaimi cu kum 20 te ko. Oh, kum 20 kha lui cang. Ahmaan ahmaan si. Na vun lak khawh a ṭha ngai. Bible nih hin kum le number a chim tikah hin a caan ahcun ṭihṭih an a chim caan um, a caan cun hrawnghrang a chim caan um. Tahchunhnak ah Israel mi hna kha Egypt ram ah kum zedah sal an tan? Kum zat? 430 a tinak um, 400 a tinak um, a pahnih te khan a hmaanmi a si. A ruang cu a caan ahcun hrawnghrang an i chim caan um, a caan cun ṭihcia an i chim caan um i sal an tan taktak caan hi 430 hrawng si dawh a si. 430 hrawng si dawh si nain Bible cacang tampi a na tin roughly in 400 tiah ti. Hi 400 le hi 30 te kha a buaimi so. Cucaah cun Noah chan le tik le caan a chim atu na vun timi kha a ṭhoh ṭha ṭha takmi kha si. Cucaah cun Pathian nih buanchukcho ka tlunter lai minung ka hrawh lai ti hin kum 500 hrawng si dawh si. Kum 500 hrawng si dawh si. Kum 500 hrawng si dawh si. Buanchukcho a vung tlun ah hin kum za hrawng a si a ti. 600 a ti. Zat dah a si. 100 ai kaih tuk cu te hi. Za le kum 20. Kum a chim ning ah hin a caan ah cun ṭihci a chim caan um, a caan ah cun khanh hmaan in a chim caan a um ti kha report pek ning rengreng atu ling i report kan pek ning rengreng ah tahchunhnak ah ralkap number a si zongah zei number minung number a si zongah report pek ning ai lo cio lo. Nan Khrihfabu in zeizat te cun tahchunhnak ah atu hika Calvary kan Khrihfabu in zeizat 250 le kha kha hrawng si ko cu kha hrawng si cu a hmaan cu maka kha a palh lo cu sinain siathiang ka vun hal lai zat eh kha 57 maka kha i al awk ma ani a chimmi cu roughly khan a chimmi kha si cu ani nih khan ti cia te khan a chimmi si. Mi nih inn nan in hal tik hna khin 150 le 250 le inn sarih nan ti theng lai lo. A cheu nih cun ai tei dor deuhmi nan nih cun zeitin ei ani cu 200 fai hrawng kan si ko cu ti ko lai. 200 fai le 250 le 257 kha report pek ning ah khan ti khan a um tu ning Bible ah hin ti khan report pek ning a si ti kha siabawi i vun halmi cungah khan vun chim ka duhmi si. I cucaah Pathian nih buanchukcho a tlung lai tiah a ti i Noah sinah thawng a thanh in buanchukcho a tlun tiang hi kum 200 kum za le kum 20 hrawng si dawh a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Makhale Salm i minung kan kum a khiahmi kha maw vun nawn nok lai u ci ti kha ka vun chim dawh ta bia ka si. zeidang a biapi tukmi si lo cun dal ruknak khan kan rung ṭum i Pathian nih vawlei hi ka hrawh dih cang lai, zeicahtiah cu minung hi an sual tuk. Sihmanhsehlaw vel kan ngeih caah vel ngeihnak kha na co na tin caah lawng pakhat nai ser lai cang 14nak kha lawng pakhat nai ser lai i thing thingṭha kha hmang hna tiah a ti. Thingṭha kha hmang hna tiah a ti. Cun thingṭha kha na hman lai i na lawng kha a chung he a leng he zeidah na thuh lai ti? A chung he a leng he kattaya na thuh lai tiah a ti. Mah kha zawn ah fianter ka duhmi cu thuh ti hi si. Si na thuh lai ti te kha van hrilhfiah ka duh i Zeitluk in dah khi khi bia nih khin study tuah a hau ti kha siaci pa le a hawile cahmu deuhmi cathiam deuhmi nih khan nan vun ka ruahpi ding khan ka duh. Zeitluk in dah Bible study tuah a rak hau i bia nih sullam a ngeih ti kha kan vun ruat ṭi hna lai. Laiholh i thuh tiah kan timi cu Laiholh i thuh kan timi kha Hi kei ka hmanmi Bible ahcun King James, New King James ahcun cover tiah ti. Cover ti cu cover ti cu Laiholh in Laiholh in ka leh ṭhan lai i I kan fanu nih a relmi Baibal caah thuh a timi kha Mirang nih cover tiah a ti. Cover kha Lai in ka hun leh ṭhan i khuh tinak si. Cun Hebrew ah khan uh, zei a si tiah cun Kafar ti si. Uh, vun ka zul ta hmanh u kafar a fawinak in ka ṭa ka ṭa i opposite kha zei kafar kafar tiah aw zong khi san dah duh hlah lai aw chuah khan kafar he ti ko khi i cinken khawh kha a dih ka si ko ca ka ṭa i opposite kha zei kafar i Me hihi me hi zei holh dah si ti cun Hebrew kha si. Hebrew i kafar ti hika i a hmanmi kha Mirang nih cover tiah leh. Cover tiah lehmi kha Lai nih kan leh ve chin i thuh tiah kan ti. Nan cover timi kha direct in ka leh si ahcun thuh tinak nakin khuh ti khi a sullam a sawh deuh. I mah kafar hi Baibal cadang ah hmun tampi a hman si. Mah cun zei ruangah dah Noah nih lawng a rak sak ah hin Noah nih lawng a rak sak ah hin kafar timi biafang hi a rak hman hnga aw ti kha ruah lo awk a ṭha lo. Cun Hihi kaṭia thuh ti cu Mirang in sithuh cu cover ti si bal lo. Kan Mirang holh thiam in tampi sithuh cu cover ti si bal lo. Painting ti si. Sithuh cu painting ka si. Zeiruang dah Mirang zong nih hin painting an hman hnga lo. A zeidang cu khuh cover ti cu an hman hnga ti kha ruah lo awk kha a ṭha lo. Cucaah cun hi kafar kafar kha Mirang nih a hun leh tikah khuh tiah a ti. Siahcun mah kafar hi tah Baibal cacang dang ah hin zeitin a hman i zeitindah a leh ve ti kha vun kawl, vun sum, vun tuak chih lo awk a ṭhat lo caah vun zoh ta hmanh u selaw na Baibal kha vun i lak law zaangfahnak tein Exodus 29 33 kha vun zoh ta hmanh. Exodus Exodus 29 29 33 kha kan vun hmu kho ma? Kan vun hmu kho ma? Kha Exodus 33 29 33 kha kan fanu nih khan van rel ta hmanh seh. Thleidan an si lio le Kha chakhat te van zul ta hmanh seh. Thleidan an si lio le Thianter an si lio caan i sual ngaihthiamnak caah Kha za kai lawm kai lawm. Atu i kan fanu nih a relmi sual ngaihthiamnak a timi kha Hebrew ah khan kafar si ṭhan. I Exodus ah cun Exodus ah cun kafar kha zeitindah leh ṭhan tiah cun kafar kha zeitindah leh ṭhan cun sual zeiti sual ngaihthiamnak tiah a ti. Ha Zeitin a si khawh? Hebrew i kafar, kafar kha Genesis ah cun zeitin? Cover a ti, Laiholh in zei? Khuh a ti. Exodus ah cun kafar ṭhiamṭhiam kha zeitin a leh ti cun sual ngaihthiamnak tiah a ti. Sual ngaihthiamnak tiah a ti. Uh, Zeitindah ti ve siabawi na mirang ca zeitindah hman ve? 29 sawm 29 33 a 29 33 kha kha A vei te lawng kha ka vun rel i Greek nih a ṭial ning ahcun tihin a leh. To make safe a ti. To make secure. Vei kha ka, ka far kha. Ka far kha oh si. To make safe. A si. S A V E safe. S A F E. Oh, eh, oh, to make safe, to make safe. Okay, okay, okay. Um, zei nih a leh ning ah eh? Greek. Ka far kha. Si. Ka far kha Greek in a vun leh tikah to make safe a ti ti. Okay, to make safe. Uh, A mirang kha cu na va cinken tuk lo zongah hika hi ka far hi Genesis ah cun cover a ti i cun cover kha lai in kan leh i thuh ti an leh. Cun hi kafar ṭhiamṭhiam kha Exodus ah cun zeitin a hman ti cun atonement tiah a hman i atonement cu Laiholh in kan vun leh ve an vun leh ṭhan tikah zeiti sual ngaihthiamnak tiah a ti. Cun amah he ai tlukmi na vun zoh rih a si siah cun vei kha vun zoh ta amah he ai tlukmi khing kuatkhat John dal hnihnak kha vun zoh ta hmanh. Kuatkhat John ka kuatkhat John zong um dawh si ti lo bang. Kha kuatkhat John dal hnih dal hnihnak kha zaangfahnak tein ho nih dah a kan rel piak ma khan cun cathar le vei kha vun rel chih tuah hna sih kuatkhat John. Cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si i kanmah sualnak lawng si loin. Zeiti kan sualnak ngaihthiamnak cu a ti ti. Hi kan vun zoh hmanh law kuatkhat John dal hnih caang hnihnak ah zei a ti? Sualnak zeiti? Ngaihthiam. Sual ka hin lai in sual ngaihthiamnak tiah na lakmi kha hikan mirang cun propitiation propitiation tiah ti. Propitiation timi cu a thin a hung tukmi thil sual na va tuah piak i a thin a hung tukmi kha yoce na va peknak in a thin na hnemhmi kha mirang nih propitiation ti si. I hi pathum hi fakpi in vun ka ruah piu ti ka duh i mah ka far hi Genesis ah cun khuh a ti Lai nih thuh kan ti. Sinain Laiholh in ṭha deuh ka rel si cun hi khuh cover cu khuh ka ti hnga. Cun Exodus ah cun makha ka far ṭhiamṭhiam kha Mirang in atonement ti an leh i Lai nih sual ngaihthiamnak tiah kan leh. Makha Hebrew he ai tlukmi Greek biafang kha John kuat khat dal hnih dal hnihnak kan hmuh i Mirang nih propitiation tiah a hman i Lai nih cun sual ngaihthiamnak tiah hman. Direct i ka leh a si a si ahcun propitiation ti hi zeitindah kan ti kha pakhat nih vun rel ta hmanh u cathar ah khan. Cun amah hrimhrim nih Kha khika kan ca khan cun zei kan ti propitiation timi kha sual ngaihthiamnak timi kha lungtling raithawinak te kan ti. Lungtling zei raithawinak te kan ti. Propitiation ti kha lungtling raithawinak te kan ti. A sullam cu Na cycle ka hrawh sual, na cycle ka hrawh sual i ka hrawhmi man ah khan a cycle spare part thlen piak zong na duh lo i na cycle a hlun kha kan hlonh i keimah nih na lungtling me te a thar te kan cawk piak ṭhan. Mah kha lungtling lakin ka palh ka sualmi vialte ca kan lemhmi kha propitiation ti si. Cucu biafang um tuning a si. A si siah cun zei ruangah dah Genesis chungah hin Noah nih Pathian, Pathian nih Noah lawng a rak serter lio ah hin kafar timi biafang hi a rak hmanter hna. Zeidah i tinh duhmi si hnga? Cu kafar biafang cu hmun tampi ah hman a si. Sual ngaihthiamnak te hna hman leh a si ṭung. Lungtling raithawinak ti te hman a simi te hna i hman a si khomi biafang hi a lawng saknak kaṭia thuhnak ah Hebrew hi biafang an rak ngeih lo tuk lawmmam caah maw ma cu sual ngaihthiamnak te na hmanmi biafang cu kaṭia thuhnak cun a hman hnga ti kha ruah lo a ṭha lo. Mah kha Bible study tuah timi cu si. Hi biafang hi Genesis ah cun a hman i Exodus in a hman i Leviticus in a hman i hika zawn ah ti timi hi ka chim duhmi si ka chim duhmi si ka chim duhmi si tiah tuktonnak khan dawkaw Bible nih a ti duhmi kha hmuh khawh a si cu. Cuti lo i biafang pakhat tak tiah lak i a cung a tang na zoh piak lo in a kalpi si ahcun Bible nih ai tinhmi nganh a fawi te ti kha hika vun langhter ta ka duhmi a si. Mi hi biafang hi khuh timi biafang kan fian khawh nakhnga ding ca hin Tlawmpal te vun chim ka duhmi cu Exodus atu i 29 33 nak khan a rel a si siah cun tlangbawi nih raithawinak a tuah tikah zeitindah tuah tiah cun hika hin nawlbia lungtlap kha a um i nan mitthlam khan vun cuanter law nawlbia lungtlap a um i san tha i cu san tha i hmun thianghlim chung i Tlangbawi a luh hlan ah hin amah caah raithawinak ai tuah ta hmasa. Amah ca raithawinak ai tuah ta i raithawinak ai tuah dih hnu ah khan sathi khai lak i hi lungtlap nawlbia nawlbia pahra lungtlap cungah khan sathi kha a thek. Sathi kha thek tikah mah sathi nih cun lungtlap vialte kha a khuh dih. Lungtlap vialte kha sathi nih khan cover a tuah, sathi nih khan a khuh dih. Silosile lungtlap vialte kha sathi in zeitin a si thuh dih ah khin a cang. Lungtlap cungah khan sathi a thek. I Hebrew kan cawn cang caah kafar in kan hman lai. Tlangbawi nih ka hnum in ka dul ta hmanh u, tlangbawi nih sathi kha lak i nawlbia lungtlap cungah ka far a tuah. Hebrew biafang te kha kan vun hman lai. Ka far a tuah timi sullam cu sathi kha lak i lungtlap cu khan a thek a thek a thek a thek a thek dih i nawlbia vialte kha zei nih dah khuh dih? Sathi nih a khuh dih. Zei he dai lawh tiah cun Nu puan sama kha oh kha na puan te kha un ka hlan ta ko ma kha te kha kha ta hi ta hi oh kha kha na ang ke leng. Kha zoh law ka far timi sullam cu mei hi mei hi nan vei hi mileng ngei ding kan si. Mileng ngei ding kan si. A zohchia tuk. A zohchia tuk ca zeidah ka tuah? Puanchia in zeidah ka tuah? Ai dawhmi tein ka far ka tuah. Ka far ka tuah i ai dawh tuk cang. Ha a rang khin hei cuanter ko. Poi ngai thil rang te kan nei lo i. Mileng kan ngeih lai tikah kan cabuai a cak tukmi kha zeitin kan tuah? Cabuai cak tukmi kha puan rang te kan lak i zeidah kan tuah? Puan rang te khan Ka far kan tuah i mileng kha kan eh khan an tin le cang kan hawh cem a tial tui tial tui ummi kha zeidah kan mileng kan ngeih lai te ka zeidah kan tuah puan te kan khuh i ka far kan tuah i ai dawh lonak vialte a zohchiatnak vialte kha kan huh dih khakha ka far nih a chim duhmi cu si angki na ka hlah nih kai lawm I cucaah cun Genesis chungah Pathian nih ka far timi biafang a rak hmanter tikah hin hmanter sawsawh si loin tinhmi a rak ngei. Cucaah cun sualnak kan tuah tikah a zei kha dah kan pahmi si? Sualnak kan tuah tikah zeidah kan pah? Sualnak kan tuah tikah khoika dah kan sual? Ha? Sualnak kan tuah tikah khoika dah kan sual? Nan hngalh bantukin khoika dah kan sual cun law ah khan kan sual. Sualnak ka tuah timi sullam cu na sual kan tinak a ruang cu zei kha dah na pah? Law kha upade phungphai kha na lonh caah khan na palhmi kha si. Mah upade phungphai law hi khoika na rami si tiah cun Pathian thinlung in a rami si. Cucaah evangelist tampi nih thawngṭha kan chim tikah khoika dah sualnak kan tuah tiah kan hal tikah khoika dah kan tuah tiah ti an kan ti. Pathian khoi ah Pathian thinlung ah sualnak kan tuah ti u tiah an kan ti. A hmaan a hmaan lo cun a hmaan ko. I asinain Pathian thinlung cu khoika dah lang? Lung nawl lungtlap ah khan a lang. Cucaah cun sualnak a tuahmi pa nih sualnak cu hika na lang cu. Hika lan tikah a sualnak vialte kha ngaihthiam a si khawh nakhnga ding ca makha upade vialte kha zei piak dah hau? Ka far tuah piak a hau. Ka far tuah piak a hung si tikah hi sualnak a tuahmi pa kha sual ngaihthiamnak a co. Cucaah ka far timi biafang hi Exodus ah sual ngaihthiamnak te an rak lehnak a sullam kha si. A van fiang ma? Asiahcun sual ngaihthiamnak ka far sual ngaihthiamnak tiah leh khawhmi biafang hi zei ruangah dah Noah nih lawng a sak lio ah hin ka far ka tia in ka far na tuah lai ti a hman hnga ti kha a phi a vung chuak cang theo lai ti ka zumh in a thinlung chungah. Hika hin kan lak i le tama thiam bik hi keimah ka si lai, a vun changtu umen pa si lai. Oh, sorry, ka vun pal lai. Umen pa tu kha pakhatnak ka chia lai, kei tu hi pahnihnak si ko seh. Umen pa hi le tama thiam bik si, a van changtu ah kei hi ka si lai. Hi si ko hnga lo ma umen pa nang a thiam bik te ko seh cun kei a changtu si ko seh. I atu ah letama letama nih kan hmanmi hriamnam cu seh he zipaw he phunphun kan hmang i kan thil tuahmi zoh law an i dawh tuk. Sinain ka ngakchiat lio ah hin kan khua hin kan khuapi ah hin e Aive khuapi ah Aive city ah hin sobul hi pahnih hrawng lawng na rak um cu. Ma cu hmanh ahcun ki ngei lo lawng te si ki ngei hi kanmah lawng nih kan rak ngeih cu. Ma cu hmanh cu England sar rak si rih. Atu cun sobul cu pakhat ah thong thum thong nga simi kha kan ngakchiat lio bak ah hin kan khuapi in sobul thir phawinak a ṭhami te kanmah lawng nih kan rak ngeih. A dang kha cun rak ngeih ve ko na khan a lu a bo khat le a bo veve mi khi si. Ka ruah tikah Laitlang i hlua a phaknak te hna hi naite lawng kan khuapa nih ah atu cu kan ṭhangcho tuk cang kan chantling hmanh hi thingah chantling si cang ti cu thingah chantling le thingah lo chantling cu nan thei kho lo ti thingah chantling lo ti cu hreitlung in seihmi thing thingtan khan rak i tlin si cu sinain Hlu a vung pawt tikah khan hluan ahmi zel kha chantling an sei ṭhutden khan rak i tlinh i seihmi nak nakin ṭhutden i tlinh kha ṭhancho ngai khan a rak ruah i hluah te hna kanmah ngakchiat lio hmanh ah hin hluah sobul cop hi tampi Laitlang ah phan lo. Maka khan ma cucu kum 40 kum 50 kha va selaw Noah chan lio khi Kalaipi Noah nih lawng a sak khan zei hriamnam dah hman hnga ti khi ruahpi kan sawm hna bia khi si. Zei hriamnam dah hman hnga? Hluam lai ma? Zipawm lai ma? Hreitlung har tete dam lai ma? Um hlah. Zei khi dik a hman hnga ka chim ahcun ka palh sual lai caah ka chim lai lo. Noah nih rak hmanmi hriamnam hi nihin kan hmanmi hriamnam he cun sau tuk ai hla ding ka si. Noah nih lawng a sak tikah hin Noah nih lawng a sak tikhan a lawng sakmi hi a var dih lai zeitik hmanh ah tipit kho tipit lak khan a sak khawh rim a si lo. Hi hi lawng hi kum za le kum 20 an an pafrual khan an sak i an sak an thlen a chuak ko nain an lawng sakmi nih hin a khamh kho hna maw cun a khamh kho hna lo. Na vun lak sual lo ding ah ka duhmi cu Noah le fale nih lawng he an sai an thlan ti an saih lawng an saihnak in khamhnak rak hmu hna selaw nihin ah zeidah kan hngalh ve awk kan chim khawh ve awk a si tiah cun khamhnak na hmuh khawh nakhnga ding caah na thlan na chuah hau na tha baat hau ti khin a phi va chuak hnga. Noah nih a thlan he a sakmi a fale rual he kum za le kum 20 an sakmi lawng nih hin a khamh kho hna lo. Mihi lawng an sakmi hi zei he dai lawh te cun nawlbia pahra minung nih kan zulh ning tluk bak khi si. Nawlbia pahra khi na mitthlam khin vun cuanter law kan a pahra ning te hin kan buar lo cu nifate. Pakhat na buar i pakhat na tuah khawh, pakhat na buar i pakhat na tuah khawh. Kan nawlbia zulh khawh ning hi Noah nih lawng a sakmi a ti a varek hin tahchunh awk a ṭha khi si. Noah nih lawng a sakmi nih hin zeitik hmanh ah a khamh lo, a zung thiamnak nih a tlinh lo, pitlak zong in a sa kho lo, a hriam zong nih a tlinh lo, a thiamnak zong nih a tlinh lo, a sinak nih a phan lo sinain Bawipa nih lawng sa ti caah lawng kha zumhnak bakin a saih i cu a saihmi ning in Bawipa nih a khamh taktak nakhnga ding caah a biakam fehternak ah zeidah hman ka tia hman i ka tia khan ka far tuah tiah a tinak a ruang si. I ka tia nih hin ka tia hi zei hmanthlak dah si ti cun sathi hmanthlak a si. I zeitindah ka tia cu sathi a si tiah na ti khawh tiah hal lo awk a ṭha lomi si. Ka tia sathi na ti a si siah cun na duhmi paoh kha pei sathi na puh dih khawh ko cu tiah cross question a ra kho. Ka tia sathi a si ka ti khawhnak a ruang cu ka tia ca a hmanmi biafang ka far hi le sathi an rak thek lio i an hmanmi ka far biafang kha ai khah caah ka tia nih a sawh duhmi hi lungtlap cung in rak thekmi sathi ai o a si ti kan hngalh khawh nakhnga ding ca biafang pakhat verb pakhat a hmannak a si ti kha nihin chun ah hin felfai tein leh kan duhmi hna si. Siate nih cun nan vun ka dawi khawh ko lai tiah ka zumh i mino deuh bal nih khan nan vun ka dawi kho ma dawi kho lo cu ka hngal lo i kan bochan hna nan ka dawi khawh ko lai tiah ka zumh. Cucaah cun Pathian nih zeidah bia kam ti cun mi vialte ka thah dih hna lai. Cu mi vialte ka thah dih hna lakah cun vel kan ngeih caah lawng i ser law tiah a ti. Lawng i ser tiah a ti. Noah nih cun Pathian bia cu zumh ve bak caah hreitlung le namtong a ngeihmi kha ai lak i lawng cu a vun sei ciammam i a lawng nih khan zeitihmanh khan khamh awk a ṭha lo. Sinain Pathian biakam a si caah a biakam ning khan lawng cu a seih taktak caah a vun seih taktak ṭung tikah Pathian nih e ka biakam a si cu ta ka biakam ning bantukin kham a hau ko a zung thiam lonak le a tlinh lonak le a hriam na tlinh lonak vialte hi khuhpiak dih a hau ko nalhpiak dih a hau ko tiah ti ka ṭia khan ka far tuah tiah ti ka ṭia in ka far a hun tuah. I cu ka ṭia nih a langhternak a langhtermi cu sathi kha a langhter i lawng in bia a kamh i cu lawng in biakamnak kha Noah nih khan a hun zumh i ruah a sur bak ko lai Bawipa cu Bawipa bia ning bak in a tling ko lai tiah a ti lawng a vun sak. Noah chan lio i lawng sak hi hruh taktak a si. Zeicahdah hruh a si tiah cun ruah zong a rak sur lo. Ruah a sur hlan bak ah vawlei cungah buanchukcho a tlung lai lawng kan sa te cu hruh vialte lakah kan hruh bak kha si. Adam le Evi nih fa ngeimi pakhat hmanh an um lo lio caan i kan nu nih fate a ngeih te ko lai. Cucaah a min ah hringtu nu ka sak lai ti he khan ai tluk bak te kha si. Ruah zong a sur bal lo, ti zong a lian bal lo. Cu lak i Bawipa nih ti a lian lai ti a ti ca lawng ka sai ti cu hruh vialte lakah khan hruh a si. Asinain hruh a lomi kha Pathian bia a si caah a donghnak ah himnak a si. Hallelujah! Nihin ah hin Jesuh zum law na thi tikah van na kai lai ti hruh bak ka si. Hi tabahu a ciah lomi logical a si bak lomi si. Jesuh hei zum i van hei kai hnga. Thil ṭha tuahmi pakhat hmanh tel lo i Jesuh zum i a luancia kum thong hnih a thimi Jesuh thihnak lungthin dihlak hei zum i van hei kai hnga cu hruh thil dawh a si cu. Hruh thil a lawh ca pei nihin mifim mi vialte nih an co lo i mihrut tete nih kan conak a ruang a si cu. Cucaah cun ruah pakhat hmanh sur lo lio, ti zong lian lo lio i buanchukcho a tlung lai ti an pa farual i kum kum khat si lo, kum 20 si lo, kum za lo kum 20 chung bak kha lawng an sa ciammam i cu lawng an sak lawng an sa cu lawng an sakmi cu Pathian bia zumh ca a si. A zumhnak kha zei ah dah langhter cun lawng saknak in a langhter. A zumhnak kha tuahnak bak ah a lang. A tuah hmasa khi si loin a zumh hmasa tu ah a zumhnak nih khan zeidah a hrin ti cun tuahnak kha hrin. Lawng a vun saih i a tuahnak nih khan a zumhnak kha vun langhter i a zumhnak hi zumhnak taktak a si ti kha Pathian nih a vun hmuh caah zeidah a biakam fehternak ah hman ti cun ka tia hman. Ka ṭia in a lawng saihmi a zungthiam lonak vialte kha ka ṭia khan a thuhter i cuticun Noah le fale cu khamhnak an co. Ruah cu hung sur ciammam i Bawipa bia ning ruah cu hung sur ciammam i annih nupa farual cu sunglawi tein lawng chungah hin him tein khamhnak an co. Hal kan duhmi hna cu mihika Noah le innchungkhar khar hi zei nih dah a khamh hna? Hal kan duh hna. Noah le innchungkhar khar hi zei nih dah a khamh hna? Zei ah? Ka tia nih khamh hna. Cun an zumhnak nih khamh hna. Noah le cu innchungkhar zei nih dah khamh hna? Pathian bia nih khamh hna. Bawipa bia nih khamh hna. Noah le chungkhar zei nih dah khamh hna? Ha? Pathian nih khamh hna. Zei nih dah khamh hna ti cun Pathian nih ti zong kha hmaan ngai. Ho nih dah khamh hna? Ka chim duhmi cu Noah le innchungkhar kha hi zei zei thawng in dah khamh an si tiah cun zumhnak thawng in khamh an si. Zumhnak thawng khamh an si. Hi a tuahmi lawng a saknak kum za le kum 20 chung lawng a sakmi hi cu a zumhnak nih a hei ngeihmi tette tu khi si. A lawng zong nih a khamh lo, a tuahnak zong nih a khamh lo, zei nih dah khamh? A zumhnak nih a khamh. A zumhnak cu zei in dah rat tiah cun zei in dah rat? Zei in? Theihnak in a ra. Zei a theihnak in? Si Pathian bia nan ti ahhin ka lung cu a tling pah ko nain Pathian bia hi ka lung a tling deuh vak lo a ruang cu keimah duh ahcun hmailei zong ah tihin vun vun fair deuh u law khua lei i crusade nan tuah tikah Pathian bia theihnak te cun a kau tuk i Farasi pawl kha Jesuh nih nanmah pawl hi Cathiang chungah khamhnak um lai te nan gawl i tiah ti bantuk Pathian bia ti cu a kauh tuk tikah khan keimah duh cun Pathian biakam tiah ti u law Pathian nih bia a kamhmi hleuhleu te kha Pathian biakam tiah ti law cu ahcun kan zumhnak ah hin a theitu theihnak ah hin a fian fawi deuh men lai tiah ka zumh i asiahcun Noah nih Pathian a zumh tikah hin Pathian nih a zei kha dah zumh? Noah nih Pathian a zumh tikah a zei kha dah zumh? Noah nih Pathian a zumh tikah hin a biakam bak kha a zumh. I nizan tihni kan i thawknak i checklist kan pekmi hna khan nan vun kir pah lai i Pathian bia an zumh caah Pathian bia cu a tampi. Pathian bia cu a tam tuk. Nawlbia zong ka Pathian bia zong nih Pathian Pathian bia cu Pathian ka chuak kha Pathian bia si tikah makha vialte an zumhnak thawng khan a si ti hi a thinlui a fawi te caah Pathian bia ti lo in zei na ti lai? Pathian biakam tiah na ti lai. Cucaah cun hlan ah ho nih dik hla phuah cu ka hngal lo i thawngṭha chimtu hi kannih cu zei phortu dah kan si ti kha Pathian zei phortu Pathian biakam zeitu Pathian biakam phortu thawngṭha chimtu paohpaoh hi mi zeidah kan si Pathian biakam phortu kan si cu Pathian biakam cu na duh cun thawngṭha na ti khawh na duh cun biakam te na ti khawh cucaah Evi le Adam zong nih hin zeidan rak zum Zeidan rak zumh? Pathian nih bia rak kamhmi hna te khan rak zumh. Noah le chungkhar zong nih zeidan zumh cun Pathian biakam bak khan zumh. Nin zong ah zeidah kan zumh awk si? Pathian biakam kan zumh awk a si. Uh, Voi ah voikhat cu an min ka vun chim lai lo. Mandalay ah ka chungkhat nih chuncaw kan in eipi lai tiah an ka ti. Chuncaw kan ei. Anih chung cu miṭha teihkha ngeimi khuasak kho Pathian nih a lamkip in thluachuah pekmi chungkhar khi an si. Chuncaw an ka eipi pah ahcun kei ṭheo cu piantharnak kha thei ve hna seh ti ka duh i nanmah chung hi piangthar law ṭha tuk hnga ee tiah ka ti. Maw cu bia ṭha sama bia ṭha lo? A bia ṭha sama chuncaw a ka dangmi hna innchungkhar mirum khuasa khomi ngai na ka rawl cu kan ei ka zoh hna khan ka mit khan thi tuk. Hei rum si, hei ṭhat si, hei fel si an baumi cu zei Jesuh lawng an bau te kan a pam tuk khan ka thei ah te ko cu lang vei khi zeitel zeitel si ah khua tel ma ruat deuh le ka ti nanmah bantuk pawl hi piangthar law ṭha tuk hnga te ka ti a ti Vanun par pa hi matin do na biachim hi um le oh zeidah ma cu na piangthar law ṭha tuk hnga ti cu zeidah atu hi piangthar lo mana kan ruah A ki ka sang tuk. Kan rawl ei lio bak ah khan a mai ka sen thingkhong. Atu hi tihang keu chia, bu keu chia. A tai cu ai thoh lo sinain ṭhut bu cu a tai thoh awk ṭha lo. Tihin a ban kha a van le. Atu piang thar lo mana kan ruah. Van nun par pa te hna nan machim in an tin dong um theu cu. Ziah ma cu Zei kan tinak um ṭung lo piangthar lo ṭha tuk ka ti cu kan ser tuk nak pei si ko cu tiah ka ti. Piangthar lo man kan ruah ti oh atu hi na piangthar ve maw ti. Zia Pathian ka zum hi Pathian na zum ti zum e Pathian nih thluachuah tampi kan pek i inn le lo chaw le va Pathian nih thluachuah kan pek Pathian ka zum hi ti mah ca cun pei piangthar lo ṭha kan ti cu ti zeidah zum Zeidah zu zeidah ka zumh ti? Pathian Pathian an zumh ca tuk ah hell ah cun an tlang ning sung cu. Pathian nan zumh ca dawkaw hell ah cun tlak dih cu si fom lai cu. A zei kha dah zumh hau? Pathian nih nangmah ca thengte bak ah bia an kamhmi a um lawng ah khan dawkaw zumh awk um cu. A chunnak ah pakhat te kan hal hna lai. Nan ka zum ma? Ha? Nan, nan ka zum ma? Ha. Nan ka zum maw tiah kan hal hna i a cheu nih cun zum, a cheu nih cun zum lo nan ti. Nan pahnih te hin nan palh cu a ka zummi zong na palh. A ka zum lomi zong na palh. Zumh awk zong na ka ngei lo. Zumh lo awk zong na ka ngei lo. Zei lawng ah khin dah na ka zumh le zumh lo awk um te cun ah nan biakinn hi khi a tuang hi ka zoh tikah hin a vei lo cun nan ṭhutden hi dei auh tuk cang mi si a tlaleng lung tuk thial khawh zong si lo mi hi mino keng zong le mi hi bantuk hi grace nih kan tuah ve len tuah cit cit thlau ka thlau thlau mi hna si mi hi na kha cu ka hei chim kem sawsawh bia si nan nih khan nan rak dang rang rang deuh sual le kan ṭhutden nan hmuh tik tu bal dam hi khoika ding nan chiah te le kan mah kan pe te ko Ha nan ṭhutden hi dei a tuk cangmi si bantuk ṭhutden hi cu a um ti lo cu. Cu sofa khi a niammi khi a ṭhami khi chair single chair design phunphun in khen khawhmi ṭhut tikah a nem mi khi pei ti ding si cu tu grace nih kan cawk lio cuahmah mi. Mi hi kan thlen piak hna lai. Grace he zong khat si ka duh. Ahcun ting zakhat zong a dih zong ah zahnih zong a si zong ah atu crusade dih hin nan biakinn ṭhutden in chuak law ṭhutden vialte a thar in a sa ka ṭhu dih lai tiah bia kan zei hna kan kamh hna. Makha hnu bal ah khan nan ka zum maw kan ti hna lai. A cheu nih zumhnak nawl nan nei i a cheu nih zumh lonak nawl nan nei. Makha lo ahcun zeihmanh zumh ding zong nan i sai lo. Zumh lo ding zong nan i sai lo. A ruang cu nan cungah biakam ka tuahmi pakhat hmanh um lo caah zumh ding zong nan ka ngei lo cu. Mah cun Pathian hi amah um tin a um i amah te rian a ṭuan ko. Amah pi lawng na hi zumhmi kha dawkaw nan i co khawh lonak si cu. Atu tiang Pathian he nan i um rih lonak le nuva nan si rih lonak hi biakammi nan ngeih lo caah nangmah duh paoh khan na zumh i Pathian hi a kong vun ka chim hmanh u Pathian hi a zei a ṭha a lawt chikkhat in Kha Pathian hi aw Pathian hi maw Pathian cu zeidah nan duh deuh? Pathian cu a ṭha, velngeitu a si, zaangfah thiammi a si, sual ngaithiamtu, cun sertu. Zeidah chim na duh rih? Pathian cu zei? A thiang. Cun ta, Pathian kong vun ka chim ve rih hmanh u. Ah, Pathian cu a zei? A ṭhawng. Cun ta, Pathian cu dawtnak Pathian a si. Mi a daw tuk cun thluachuah petu a si cun ta. Men pa chibawng thei ti lo ma? Ah, saci pa ta. Pathian cu zei Pathian cu zeitin a? Ha? A ding. O Pathian cu a ding. Cun ha? Ha? Zei? A ṭial a fawi deuhmi zumhtlak cun ta Ha? Aw, Pathian cu Fapa ngeihchun pek tiang in a kan dawtu Pathian a si. Pathian cu a ṭha vel ngeitu, zaangfah thiammi, sual ngaithiamtu, zeizong vialte a ṭhawngmi, Pathian thluachuah petu, ai dingmi, felmi. Mah vialte hi Pathian i a sinak an si. Na zumh hi a ṭha tuk. Na zumh hi a ṭha tuk. Bawipa na ṭha tuk na timi kha na hmaan tuk. Velngeitu Pathian na timi kha a ṭha tuk. A hmaan zong a hmaan tuk. A zei kha dah na zumh? A Pathian pi kha na zumh. Mah ca cun pei hell ah cun nan tlak dihnak cu si cu. Mah ca cun pei nihin ni tiang Pathian he nuva nan si bak rih lonak cu makha bak kha makhati Laimi nih kan i palhmi cu makhati bak kha si. Vun ka hrawm ta hmanh law nangmah ca tiang so midang ca tiang zong chim chin kho ding kha vun ka hrawm law ti ka duh mah zawn te ah khan kha Calvary ahodah nungak pakhat vun ka dir piak ta hmanh u ka han Ho Sunday school siamah batu le hodah khui vun dir zok u nungak pakhat zok zok kha umen pa vun sawh zok nang vun dir tiah kha okay kha ani bal te asam a tawi deuh e asam a tawi deuh e kut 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 no problem amin ho eh Tial u Kha Ṭialku hi zei siam ah na si tiah cun Sunday school sayama a si. Idea zong a ngei bakmi a si. Idea tampi cun a mui zong hi tei fiang te ka chim ko lai. Laimi mui cu mi hrawnghrang si ko. Khi nan fale mui cio khi hi hrawnghrang si ko. Zei ngai mi kanmah keimah ka hrinmi ka fale zong mi hrawng mi cio hi si ko. Hi zong khi khi chimtung chimphei an hei thim deuh lo hmanh ah duh zong le duh zong lo deuh si khi level 1 khi ai khatmi level kan si. Zeiti ngai ngai khin kan i thlau hna lo ma hi Pathian a ṭhatnak si. Mah nak cun a mui zong hi khi tluang tong ti vun zong al ri timi a si lo hmanh ah mui ṭha si. Mui ṭha timi cun a fiang ko lo mai cun singer cu a si lo nain Sunday school ah a aw zong hi masubu si a aw zong hi khi a ṭha pah ko khi a aw a ṭha aw ṭha tuk khi cu si lo nain crusade tuah cun hlasa ding ah cun i kalpi ding cu si lo nain khi hlarem i L2 cun te kho ko lo ma ha selo maka alai mi cu pe L2 ah cun ṭha tuk cu ka a aw zong hi masubu si cun cathiammi si. Buai a ngahmi, degree a ngahmi si, cathiammi si. Keimah duhnak cu a sam hi vun sau sehlaw, sam sau ti kha vun ṭial ka duh nain a sam kha sau ti lo kha tu kha tu ka ṭial kho lo. Kha sisehlaw kha ka fale vialte hi kai vai vial ummi vialte pa paohpaoh hi tlangval ah kan van i cang ta lai tahchunhnak si caah. Tlangval nan si dih ko lo mei? Pa paohpaoh kha tlangval ah kan van i cang. Na mitthlam khan tlangval ka si, nupi kawl lio ka si ti khan van i ruat ko. Kan zaten sia siang sia peng ah pau in hi tahchunhnak si ko ca khan tlangval ah khan van i ruat ta dih ko. Nan ruat cang ti? Kha tha Tialku hi Sunday school sayamah si. Idea zong a ṭha bak kan hnulei an rianṭuan ning ka zoh tik idea ngei bak mi si. Miza ka chiah mi si. Mah cun a mui zong hi mui ṭha si. A aw zong hi masubu cun ca zong si. Cun a donghnak bik ah ka zumhnak ah piangthar zong a si fawn. Ha, mi hihi ṭialku i a zei dah si? Ṭialku i a zei? A sining kha tlangval lawng tein an sin tiah kan ti cang hna kha mu. Na co lai ma? Ṭialku sining na zum dih. Ṭialku Sunday school siam ah idea ṭha bak mi mui dawh sam ṭha. Ṭialku kha na theih dih na zumh na co lai ma? Ho nih dah a co te lai tiah cun a kong cu kan theih dih, kan zumh dih cio, kan zoh dih cio. A donghnak bik ah kum 20 le kum 8 hrawng a si ah khin kum 20 le kum 8 hrawng si ah khin panak nawn te na leng lengmang lai. A donghnak bik ah amah nih hei ti lai mi cu khi tlangval ṭhaṭha an tor ko nain Nangmah hi ka zoh lengmang tikah na pumrua hawi a chenh lo hmanh ah na zia hi ka duh i a ka daw ding na si caah nangmah hi kan vat ko lai tiah zeidah a pek lai? Biakam a pek lai. Cu biakam a pekmi pa nih cun a biakam a zumh a si siah cun mah pa he khan nuva an si pumkhat a si lai. Cu pei si ko cu. Ṭialbu sam ṭha ca thiam ti khan na nupi si ṭung lo. Mah cu pei na Pathian zumh ning nai palh bak mi si cu. Mah cu nihin ah hin nan ngaihchia hlah u. Bu ngan tampi ummi upa lungfim vialte hell hmanh nih an tlum te hna lai lo tiah ka ruah. Nan tam tuk. Hell tla ding nan tam nih hin ka ruan ka rel ah hin khi a tam khan nan tam tuk. Hell nan tlak tam tuk lai nak a ruang cu nan sual ca si lo zu nan din ca zong a si lo cu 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 nan tuah ca nan mah nak kan mah nak kan nan sual ca a si lo Pathian hi a sining pi kha na zumh ca a si. Pathian nih bia an kammi te kha la in nuva nan can rih lo caah hell na kal lai nak a ruang a si. Cucaah Adam nih Pathian hi a theih tuk cu. Sertu cu dawh a si fom cu a ser hmasa bik thingkung ramkung thingkung tangah lungpi cungah bia nih ruah lengmang mi khi dawh a si cu. Asinain Pathian a hun zumh tikah a um kha zum lo cu, a ṭhawn a zum lo cu, sertu Pathian a si kha zum lo cu, dawtnak Pathian a si kha zumh mi so cu, a zumh mi cu zeidah zumh? Na nupi nih fapa a ngeih lai. Cu fapa nih cun nihin ni an hlengtu rul hi a lu a rial lai timi bia kamhmi te kha a zumh caah pei Pathian nih a lung ai lawm tuk tu a thah piak i a biakam fehternak cu ti a luanter ko. Cucaah Noah zong nih Noah le innchungkhar nih mi vialte an thih dih lai caan ah hika hin Bawipa nih biakam a pekmi cu mi vialte ka thah dih hna lai sihmanhsehlaw lawng i ser law buanchukcho a tlun tikah kan luatter lai tiah a ti. Bawipa biakam kha zei? Bawipa biakam te kha zei? A zumh. Amah Pathian a um kha zumhmi si lo, a ṭhawn kha zumhmi si lo, vel ngeitu a si zong kha si lo, zeidang zeidang si loin zei kha dah zumh? Bawipa nih bia a kamhmi te kha a zumh caah khamhnak conak a si. Pathian minung hna nih hin ah hin a Pathian pi a sining pi khi maw zum sual lai cih. Khakha cu makha zumh kha a sual lo nain mah a sining zumh tiang lawng in na dinh a si siah cun Pathian he nuva nan si lai lo. Hi thamtham cu ho zong nih dah zum? Satan zong nih zumh ve. Satan nih Pathian kha zeiti a zumh i a zei dih ti kha sabawi zei a ther. Kannih cu kuak zu kuak zuk bu in Tikhan kuak zu bukin kan zumh. Satan cu a zumh tuknak a zei? A ther. Satan nih a zumhmi hi amah a Pathian sinak si cu. Satan nih a zum tuk, a zumhmi a Pathian sinak hi dok nang le keimah nak a let tam tuk in a theih cu. Sinain Pathian nih zeidah pek lo? Biakam a pek lo caah nang le keimah bantuk zumh awk a ngei lo. Pathian minung hna nih hin i Pathian ka zum ti hi bia an kamh lo si cun zumh awk zeihmanh na ngei lo. Cucaah thawngṭha chimtu nih an vapi an aupi mi kha Pathian hi bia an kamh hna tiah Pathian biakam a kan phorh i cu Pathian biakam na theih hnu lawnglawng ahcun pei zumh lo zumh lo awk na ngeih ko cu. Cucaah nihin chun ah tahchunhnak in kan hal hna i nan ka zum maw kan ti hna i Thluak tlawm deuh pawl nih zum nan ti. Thluak tam deuh pawl nih zum hlah nan ti. Nan pahnih nan palh. Bia kan kam hna hnu lawnglawng ah khan Sia Cung nih cun amah hmanh a hmunthur hmanh i veng kho na lo lakah Calvary ṭhutden cu a cawk lai. An nal lawngte nan ka ti si mak kha tinak nawl na ngei na ka zum lo. Sinah cheu nih ei minung hi chim awk ṭha lo fawi. Me hi sifak tein ei umter a chung zong thari rak ṭha ziar selaw. Hei si taktak ning lo ka duh tuk te. Mah khi su mak sen sifak tein um nain a chung cun thari rak ngei ko men ei. Tiah a timi nih nan ka zumh siah cun nan ka zumh hnga. Bia kan kam cang hna hnu ahcun zumhnak nawl na ngei i zumh lonak nawl na ngei. Bia kan kam hlan lo paoh cu zumhnak nawl zong na ngei lo i zumh lonak nawl zong na ngei lo ti hi tuchun ah chim ka duh i Bible te chungah Pathian a zummi paohpaoh hi biakam lawng te si. An vun zumh tik paohpaoh ah hin an zumhnak kha tuahnak in a lang i an zumhnak kha tuahnak in tette an piah tikah sathi a luang zungzal. Mah sathi hi zeitinak sathi dah si tiah cun Pathian nih bia rak kamhmi hna hi kan let hrimhrim hna lai lo ti biakam fehternak sathi lawng te an si ti hi tuchun ah chim ka duh. Cucaah khoika dah khamhtlaunak kong na hmuh khawh? Bible ca zoh law a hram thok bakin Pathian khamhnak program ah hin deuh hlen phun pakhat hmanh ai tel lo. Cucaah cun khamhnak a tlau ti cu khi kanmah ah khan cun a leng lo nain mi nih an chim pingpang zong ah khan fak piin va bawmhchanh ding ah khan thazaang pek kan duhmi hna si. Hi buanchukcho hi Jesuh zong nih Bible cacang ah a lak ṭhan lengmang i mah buanchukcho bantukin a ra laimi caan ah hi hrawng ah hin voikhat tlung rih lai e ti. Buanchukcho hi ai lo bakmi design tu pumtu a si nain ti si loin mei a ra rih lai e ti. Hi bantuk hin a ra ṭhan lai tiah Jesuh nih tehte a khaan i cute cu van zoh ta hmanh u sih. Matthai dal 20 le dal linak kha. Matthai dal 24. 24 caang 24 vei kha 40 le 41 kha van rel hmanh a si. 40 41. Vei zong nih khan hopoh nih khan ka rel piak ko u. Cu caan ah cun mi pahnih lo ah rian a ṭuanmi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu nganh ta a si lai. Kha lo a kalmi zei a lo a kalmi Lakah. Sawmlinak kha cu caan ah cun Mi pahnih lo ah rian a ṭuanmi hna lakah. Okay. Mi pahnih a timi kha mi pahnih ti si maw? Mi mipa pahnih mipa pahnih ti si caah mipa pahnih ka suai lai. Mipa pahnih kha khoika dah an kal lai? Lo ah rian a ṭuanmi hna lakah. Mipa pahnih lo a kalṭimi hi mi zeidah lo kalṭi khawh si? Ha? Lo kalṭimi mipa pahnih mi zei le mi zeidah kal khawh si? Ha? Zei ah? An lo lam tleimi khat mi khat i siabawi hin lam ah line kan ruah lo bing kan i tong phutuk kan i song ah ha lo a kal si a nga ma hau mipa pahnih lo an kal tikah mi zeidan si hau ah lo rian tuan veve mi okay okay lo lo rian tuan veve mi a pahnihnak ah tah lo rian tuan lo thlo paohpaoh hi lo kal ti khawh a si ma lo kal ti khawh ti cu lo lam an tlai ti si loin lo an thlo ti ti khi si cu. Okay, a hmaanmi cu pa le fa kha lo kal ti phung si. Cun ho le ho dah lo kal ti khawh? U, unau, cun hawikom, hawikom ka ti duhmi nih khan innpa kha va huap chih seh. Mah hi lawnglawng hi lo kal ti khawh si. Sullam cu pa fa nan si zongah, unau nan si zongah, hawikom innpa nan si zongah a caan a phak te tikah cun mu pakhat kha ka dang a kal le pakhat a kal te le nan lo a kal ṭimi paoh hi kan donghnak ai khat lai lo. Thing a phor ṭimi paoh hi kan donghnak ai khat lai lo ti khi a chim duhnak si mu. Kan khuapa pakhat nih tette khanmi cu Aive khuachung in van pakhat minung pakhat van pakhat in kai cun ka kai lai lo nak a ruang ka thei lo ti. Aive kha zoh hna dek a mit nih khan a tha tuk hna. Nan ngam aive pakhat van kai u. Cui ka kai lo ahcun lungwa ngah lo. Aive khuachung in van pakhat nan kai ahcun keimah ka kai lai lo nak a ruang zeidah um? Ziah kan ti. Thawhlawm fangkhat kan nih lo cun thawhlawm fangkhat thlak rak si. Thawhlawm fangkhat nan thlak ka thlak ve. Civui nan kal ka kal ve, hla nan rem ka rem ve. Nan tuahmi ka tuah lomi na ngai ka theih lo. Mah cun nan ngam ah pakhat van kai u, nan ka kai tak bak ahcun lung a ngah lo. Mah kha capo a lo nain a biatak si cu. Nin cu na tin na zoh lai, na ke lei ṭhumi pa le nawk lei ṭhumi pa kha na zoh lai, na zak tang thlak ngai lai. Zeidah si lei amah cu pa hmanh rem dong lo. Anmah te na pa nan kai, anmah te na kan pia. Thiau an ti cun mu, an chim nan thei bal ma? Nangmah pianthar nang ka pianthar ka duh. Nangmah pianthar nakin ka pianthar lo ka duh deuh ai timi khi nan hmu ko na lo mei? Cheu cu nanmah te hna pianthar nan ti lengmang mi hi nanmah te hna pianthar nak nakin keimah pianthar lo hi ka duh deuh eh tiah a ṭa ngai cummi nan hmu tawn ko hna lo ma? Capo khin a nanmah hna pianthar nan ti khoi zeidah nan si lei? Nan tuahmi nakin ka tuahmi mu in chim hna ning law a let in tam cu tiah a timi tampi an um cu. Minung khan ta e nanmah pawl nan kai cun mu ka kai lai lo na ruang pa man ka hngal lo tiah minung tahchunh khan cuai a thlaimi tampi an um. Makha pawl kha a si lo zia ka chim duhmi si cu. Pa fa zong na si ko lai, a caan a phak tikah nan i ṭhen lai. Unau zong nan si ko lai, i zong nan i ṭi lai, pakhat kha dang a kal pakhat hawikom zong nan si lai nain na hawikom khan zoh hlah, thahri ai lo lo pei tiah chunglei sining ai lo lo cucaah a caan a phak te tikah nan i dang lai a tinak kha si. Cun a tang kha van rel i 41 nak kha oh, sawm sawmlinak kha lo kalmi pahnih an um lai i pakhat kha zei si lai ti? Kalpi a si lai i pakhat kha kalpi timi cu lak te ti la maw? Fiang ma? Lak. Cun cun pakhat Pakhat kha cu nganh ta a si lai. Tan ta si lai. Tan ta si lai. Cun mah bantuk ṭhiamṭhiam khan nu zong kha an si ve ti. Hi nu hi cu an ka hi kau deuh vak in suai ah hin a tam ding lo cu nih hi pa nakin a holh deuh min si caah an ka hi kau deuh vak in ka vun suainak khi si. An nih zong ah hin a thang deuh. Kha zei khom si lo kei cu pati suai thiammi ka si lo i khan va si ko seh. I nu zong kha sum an su lai e ti sumsuk sumsutumi zong cu zeidan si nufa unau hawikom lawnglawng he sumsuk ti khawh si. Nan i daw tuk lai nain sum zong nan suti lai na a caan a phak tikah pakhat kha zeidah si lai ti pakhat kha lak si lai pakhat kha zeidah si lai tan ta si lai ee. Zeitikah mi fapa a rat te tikah asiahcun ka hin tantak si maw nan duh deuh maw lakmi si dah? Okay. Kei cu lakmi si ka duh deuh ko timi kan kut man hler hna seh. He kha kan chia lai. Ah, a lak thil thil cu. Ei, kei cu fek tein dir ko ning tan tak bak ka duh ko ba be phit phit tan tak. He nangmah biahal cu ka zei he poi kut ka hler hna timi. Tantakmi hi maw amah sinah a kal dingmi kan si maw lakmi dah ti kha kan vun zoh hmanh lai i Matthai dal 20 le dal linak kha vun zoh law 36nak ah khan a phi um i 36nak kha vun zoh ta hmanh. Okay, 37nak kha vun rel hmanh. Kan fanu nih khan rel seh. Mi fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Kha mi fapa Jesuh Khrih a rung ṭum cu zei he dah ai lo lai ti? Noah chan lio caan i thil sining he ai lo lai ti mah kha tawhfung cu si. I oh sorry. Noah chan lio caan ah khan Noah chan lio caan ah khan Lakmi kha maw Pathian minung a si tantakmi? Noah chan lio ah khan zum lotu kha zum lotu kha maw a lak hna maw zumtu kha dah a lak hna? Ha? Zum lotu maw a lak hna zumtu? A lak ti nih a lak dihmi hna kha zeidah an si? Zum lotu a lak hna. Mah cun mi fapa a rung ṭum te tikah cun sumsu pahnih lakah pakhat kha a lak lai, lokal pahnih lakah pakhat a lak lai tiah a ti. Cucaah Noah chan lio caan i lakmi kha zumtu man si zum lotu nan ti bantukin zum lotu an si caah Matthai dal 24 nak i lak hnga dingmi paoh hi thah dingmi an si. Tantak hnga dingmi hi kum i lak hnga dingmi kha tha dih i langta nih an ruak ei ding khi si. Tantakmi tu kha kum thongkhat uknak chungah a va lan dingmi kha a si. I asinain atu nan kut nan thlirmi kha cu vanmi nih camera an vun sersiam lio bak kha si. An vun in zeihmanh hna lo. Kan hal le mu. Hi ka zawn te ah khan kan Lai Bible nih cun lak ti kha chim ko e. Greek Bible kan zoh tikah ti nih a lakmi nak ah Heron tiah hman i hrawh dih ti khi si. I Jesuh a rat ti tikah a lak dingmi cu receive ti kha si. Para lambano ti kha si. Receive timi cu amah sinah um ding bak kha si. Cucaah cun biathlam nih khin fiang te a kan chimh i mi fapa rat lai ni ahcun cu bantuk cu um lai i va van i zuangmi va vialte kha ka pum hna lai i tangtakmi cu thianglawr hnu a si dingmi kha si. Lakmi vialte kha Jesuh sinah kan um lai i tangtakmi vialte kha cu i vei nih langta le vei nih kha an ruak ei hna lai ti kha biathlam chung zong ummi si. Cucu thianglawr hnu in a cang dingmi khi si ca khan Hi lakmi hi Greek biafang ka dawi tikah receive timi le aaron timi aa dannak kha si. Hrawh dingmi kha ti nih cu a hrawh hna i a lak hna took away ti kha Mirang nih cun vun leh ko i cucu lak ti kha vun ti men. Asinain vei ahcun Greek biafang kan vun zoh tikah paralambano timi cu amah sinah um dingmi i welcome dingmi bak kha si. Cucaah cun lakmi bak hi Bawipa sinah aa nuam dingmi kan si i Bawipa sinah mopuai tuah dingmi party a kal dingmi kan si i tantakmi vialte kha hrawh dingmi Rom cozah maw si ma Antichrist uknak nih khan vawlei cung i a hrawh dingmi hna kha u mah tu kha kei ka fian ding a si. Cucu Asiahcun kuthlermi vialte kha nan tluang ṭhan ne. Atu nai kuthlermi vialte kha nan zei ṭhan ne? Van lei kai ding nan si ṭhan ko ne cu. Same. Bible ah hin lak timi le cun hi Pa hmanthlak hi hmasa deuh ah ka phiat lai ma cu hnu cun hnu hmanthlak phiat te lai maw? Uh, ka zohpiak ta hmanh law. Hika hi Jesuh thihnak cu hika hi atu ling i kanmah zumtu kan umnak kha si. Kan umnak kha si atu tlawmpal ah hin thiang mithiang lak a ra lai. Mithiang lak a ra lai atu siabawi a chimmi kha hika zawn ta hi si. I a sullam cu tahchunhnak ah Thessalon Thessalon kha van kau ta hmanh a si. Thessalon dal khat caang linak kha van zoh ta hmanh sih. Kan caan vun i chikkhat te kan ka rau lo chikkhat te. Uh, kuat khat Thessalon dal li. Uh, dal li caang hlei suihnak kha van rel ta hmanh u. Cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hung ton awkah pumh kan si dih lai. Okay, okay. Uh, Bawipa kha hung ton awkah zeidah kan si lai ti? Pumh kan si lai ti. Mah kha zong kha lak ti khawh si. I vawlei ummi vialte kha Bawipa hung ton awkah zeidah kan si lai? Lak kan si lai. I kha lak kha mah khan minung tampi tantak an si, minung tampi lak an si lai. Mah khan talak man a duh deuh tantak. Mah khan lak man a duh deuh tantak. Lak. Mah khan cun na kun na hler ah khan lak kha to be with the Lord. Amah Bawipa um ding ah khan lak. I hihi theologian pawl nih hin mah hihi a pahnih te hin an duh ahcun second coming ti an ti. Hihi hika a hmailei deuh te Jesuh a rung chuah kha first coming an ti. Hihi a pahnih te hin second coming ti an ti. Cun an duh an duh siah cun second coming an ti nuam hi a dot khatnak a dot hnihnak ti an then. A duhmi nih cun khikhi first coming an ti, hi second coming an ti hi rapture ti an kawh. An kawh ning kha ai lo lo. Zei khom man sehlaw atu i a khatsa bikmi kawhmi cu me hi a voi khatnak a ratnak, hi a voi hnihnak a ratnak. A voi khatnak a rat hi mithiang ca a si. A voi hnihnak a rat hi zumlotu biaceih dingah a ra i a ra lai. Mi vial zumlotu vialte kha bia ceih hna an thi lai. Thisen kha rang kha chak tiang a luang lai a ra a tangmi vialte kha kum thongkhat uknak chungah khan luh ding ka si. Mah khan Pathian sin a rak kal cangmi zumtu vialte kha nang le kei kha pennak chungah cunglei in rung ṭum ding kha kan si. I atu Matthai dal 20 le dal linak kha minung tampi nih thianglawr cacang ah khan an lak. Thianglawr cacang na lak a si cun lakmi kha amah Bawipa sin um ding ah khan a si hnga. Sinain second coming in a chiah a si cun tantakmi kha thluachuah relmi a si hnga. A phi cu Noah kha zoh ko. Khi Bible passage poah ah hin khi timi tawh timi um. Bible cacang na hngalh khawhnak hnga ding a cung a tang khoi maw hin a sullam hngalh khawhnak tawh te um peng. Cu tawh ummi cu kha vun zoh hmanh law Matthai 24 kha sihmanhsehlaw kha vun rel ta hmanh. Matthai vei kha vun zoh ta hmanh. Matthai 24 caang thumnak kha vun zoh ta hmanh. Cun Jesuh cu Oliv Tlang i a ṭhut lioah khan a zultu hna kha anmah lawng tein an ra i, Hihi zeitik ah dah a si lai? Cun na ratnak ding hmelchunhnak le atu chan donghnak ding hmelchunhnak ah zei thil dah a um hna lai, tiah an hal. Kha Jesuh Bawipa na rak rat lai tikah hin na rat rat lainak a nai le a nai lo hi zei hmelchunhnak dah ai ti an ti. Bible cacang va zoh law thianghlim lawr cacang ah hin thianglawr cacang paoh ah hmelchunhnak pakhat hmanh um lo. Rapture paoh ah hin hmelchunhnak pakhat hmanh um lo. Zei lawng ah dah hmelchunhnak um cun second coming lawng han hmelchunhnak um. A ruang cu rapture cu ruah lo pi vukvek a cang ding a si dah hmelchunhnak pakhat hmanh um lo. Zeitu hi dah hmelchunhnak um cun second coming hi hmelchunhnak tampi he a um lai ee tiah ti. Makha bia kha vun pe i a vung lanmi cu sumsumi le lokalmi a khan a vung chuak i cu sumsumi le lokalmi na vun fian khawh nakhnga 20 le 37 nak kha vun rel ta hmanh. Mi Fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Kha mi mi fapa rat lainak cu zei he dai lo lai ti? Noah chan i thil umtuning he ai lo lai. Makhat te kha tawhfung cu si. Mah cun ma cu a tang ah cun a vun pehmi cu Noah chan ah cun mi vialte kha buanchukcho a tlun hlan tiang kha an ei an ding an i ṭhi an i um. Noah lawng chung a luh tiang kha punghman an um. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih zei a cang lai ti kha an hngal lo. Cucaah cun hi Jesuh a voihnihnak a rat ṭhan lainak hi hmelchunhnak tampi he a ra. Cun Matthai nih Jesuh ka chuak Matthai nih a ṭialnak ah timi cu hi Jesuh Khrih rat lai caan cu zei he dah ai lo lai ti? Noah chan lio caan i a cangmi he ai lo lai ti. Noah chan a tangmi, Noah chung i lawng chung ummi minung pariat kha vawlei ah an rung zei? Vawlei ah an rung zei? Vawlei ah an rung zei? Vawlei ah an rung tang ta i zumlotu vialte kha ti nih a zei dih hna? A fenh dih hna, a lak dih hna. Cun kha bantuk kha si lai tiah a ti caah Jesuh Khrih rung ṭum te tikah hin lak hmasa bikmi hi zumlotu kha a thah hna lai, zumtu kha kum thongkhat uknak chungah an va lut lai ti kha vun chim ka duh. A sullam cu Matthai 24 hi thianglawr cacang ah maw na chiah maw second coming cacang ah na chiah ti kha a sullam cu um ti ning a si. Bible ah hin lak paohpaoh hi a sullam ai khat dih lo. Lakmi zumtu lak um, zum lo tu lak a um, tan paohpaoh zong han zumtu tan a um, zum lo tu tan a um ti kha tuchun ah tawite buanchukcho kong kan vun pehpar si caah buanchukcho Jesuh nih coat a vun lak i hmailei kong ralrinnak a kan peknak pe kong he pehtlai tawite vun in hrawmh kan duhmi hna si. Thaizing zongah suinui nan duh chap cun thaizing zong kan vun i suinui ṭhan te hna lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A donghnak ah biafun ka duhmi cu Jesuh a ra deng cang. Kan caan hi a saupi ti lo. Cucaah cun kan thinlung hi fak piin Bawipa lei ah mer hna usih law khamhnak co lomi nih khamhnak kan co caan ah cang selaw khamhnak a comi hna nih God's commissioner kannih cu Pathian business ah passing a tuahtu kan si kha philh loin daithlang lo tein. Bawipa rian ah kan caan pe hna usih ti hi a donghnak ah simin ka bia ka donghter i keimah thlacamnak ka vun ngei ta lai.